Пӗрисем ҫул ҫуккипе нушаланаҫҫӗ, теприсем ҫӗнӗ ача сачӗ тӑвасса кӗтеҫҫӗ. Ҫакӑ тата ытти ыйтусене республикӑра пурӑнакансем регион ертӳҫипе Олег Николаевпа сӳтсе яврӗҫ. Тӗплӗнрех пирӗн корреспондент Елена Дмитриева каласа кӑтартать. Регион ертӳҫи харпӑр хӑй ыйтӑвӗсемпе тӑватӑ ҫынна йышӑнчӗ. Кашнин хӑйӗн нуши. Хӗрлӗ Чутай районӗнчи Юлия Федоровапа Раиса Сергеева Хусан ушкӑнӗпе Тури Ҫӗрпӳкасси ялӗсене ҫыхӑнтаракан ҫула юсаттарасшӑн. Унта иртсе кайма машинсем ҫӳреме те питӗ ҫулӗсем япӑх. Пур ҫӗрте те ямӑсем, кӗпер ҫинче те каҫса ҫӳреме те ҫуккӑ. Хальхи ҫанталӑкпа унта иртсе кайма та ҫуккӑ. Ҫавӑнпа та паян ҫав вопроса решать тума пулать-и тесе килнӗ ӗнтӗ кунта эпир Олег Алексеевич патне. Машинисем те нумай ӗнтӗ, ҫамрӑкӗсем те пур ӗнтӗ. Хальхи вӑхӑтра школӗ те пур пирӗн ялта Тури Ҫӗрпӳкассинче. Шкулне ҫӳреме, ачисене ҫӳреме тоже юнашар ялтан автобуспа турттараҫҫӗ, виҫӗ ялтан турттараҫҫӗ. Автобуссем ҫӳреме те май ҫук. Автобуссем пирӗн яла халь ҫӳреме пурне те чарнӑ. Района тухас пулсан пирӗн ҫулсем пӗрре те ҫуккӑ. Олег Николаев ҫитес ҫулсенче ҫак ыйтӑва татса пама шантарчӗ. Муркашсем вара ҫӗнӗ ача сачӗ кӗтеҫҫӗ. Москакассинчи ҫул ҫитменнисен вӗренӳ учрежденине 2019 ҫулта хӑрушсӑрлӑх йӗркисене тивӗҫтерменнипе хупнӑ. Унта ҫывӑхри ялсенчен те ачасем ҫӳренӗ. Халӗ вара ашшӗ-амӑшӗн хӑйсен тӗпренчӗкӗсене килтен аякра вырнаҫнӑ садике илсе ҫӳреме тивет. Питӗ чӑрмавлӑ ачасем ывӑнаҫҫӗ, ҫул ҫинче нумай вӑхӑт иртет, ӳпкелешет виҫӗ ача амӑшӗ Светлана Никитина. Садик пирки килсе. Садик кирлӗччӗ очень, конечно, тӑватӑ ҫул уже ҫитрӗн халь. Ачисем садика ҫӳреҫҫӗ, инҫе каятпӑр халь. Халь Орина ҫӳретпӗр. Автобуспа та пӗр кайран ҫуран тапрӑм. Где-то меньше полтора-два километра пулать ӗнтӗ халь. От остановки унта маршрутка ҫинче унта каймасть. Ачисем нумай халь, рождаемость повышаются темелле халь пирӗн районра ҫавах кӗтетпӗр те пулин. Хальлӗхе шел пулин те проектно-сметной документацине никак экспертизӑран тухаймасть пирӗн район администрацийӗ. Да, ҫавӑнта тухаймасть никак. Ҫавӑнта тухаймасть. Значит, хатӗрленӳ ӗҫӗсене япӑхрах ирттерсе пыраҫ. Ҫавӑнпа атьӑр капла эпир вара сирӗнпе ҫавӑн пек класс ҫаталатпӑр. Кӑҫал ҫак проектно-сметной документацисене туса пӗтерсе кирлӗ енлӗ экспертизӑсем илес пулать. Вара килес ҫул, килес ҫул вара малалла мӗн тумаллине эпир сирӗнпе тишкерсе ӑнланма пултаратпӑр. Шупашкарти Надежда Фиалкова Богдан Хмельницкий урамӗнчи аллӑмӗш ҫуртра 1987 ҫултанпа пурӑнать. Икӗ хутлӑ вунултӑ хваттерлӗ кирпӗч ҫурт самай кивелнӗ. 2015 ҫулта ӑна пурӑнма юрӑхсӑр тесе йышӑннӑ. Надежда Фиалкова сӑмахӗпе тӑрринчен шыв анать, стенасем ҫурӑлма пуҫланӑ. Вырӑнти пуҫлӑхсем ҫынсене тахҫанах кивӗ хваттерсенчен ҫӗннисене куҫарма шантараҫҫӗ. Анчах кӗтни кӑлӑхах, улшӑну ҫук, тет Надежда Ивановна. Регион ертӳҫи пӗлтернӗ тӑрӑх, ҫынсен нушине 2023 ҫулччен татса памалла. Богдан Хмельницкий урамӗнче пурӑнакансене Ашмарин урамӗнче ҫӗкленекен ҫуртра хваттерсемпе тивӗҫтерме палӑртнӑ. Олег Николаев тӗлпулура ҫӗкленӗ кашни ыйтӑва тӗплӗн тишкерме, вӗсене яваплӑ ведомствӑсемпе сӳтсе явма тимлӗхре тытма шантарчӗ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Елена Дмитриева, Михаил Солин.